Is mise Katie Hammond agus tha mi a' fuireach ann an Coatbridge, agus ro an lockdown bha mi ag obair aig Card Factory anns a' Glasgow Fort, agus a-nis tha mi air a bhith a' cur air furlough. Aig an toiseach bha e gu math eagalach, cha robh fhios agam dè bh' ann am furlough, ciamar a bha e ag obair, is mar sin bha tòrr cheistean agam. Mar cuin a bhiodh e a' tighinn a-steach, am biodh mise a' faighinn pàigheadh, am biodh gu leòr agam airson na bills a pay. Airson a' mhòr-chuid bha e gu math sìmplidh, cha robh tòrr atharraichean a' dol airson am pàigheadh. Bhiodh e a' tighinn a-steach aig an aon àm, dìreach a' mhìos, agus bhiodh e a' dol a-steach dhan bank account gun trioblaid. Bhiodh iad a' coimhead air na dà mhìos a dh'obair thu ro lockdown agus a thoir dhut 80% de na wage a fhuair thu airson na mìosan sin. Tha mi fhìn glè fhortanach oir bha mo bhràthair beag Tommy cuideachd a' cur air furlough, so cha robh mi leam fhèin a' dol tro seo, agus bha cuideigin agam 's urrainn dhomh bruidhinn ris, is bha sin a' togail air falbh beagan den eagal, is faodaidh mise a' cumail trang faighinn routine ùr. Agus tha sin a' togail dheth pìos beag den stress ann an amannan mì-chinnteach seo.